Subhanahu wa ta'ala. Untuk kesempatan malam hari ini kita sangat bersyukur kepada Allah sudah diberikan kelapangan waktu untuk antum dan antuna bisa hadir di majelis ini, khususnya di Masjid Al-Hijrah yang sama-sama kita cintai, dalam rangka menghadiri daurah atau rangkaian daurah akbar Fadilatul Syekh Dr. Faris Yaslam Farad LCMA, bersama penerjemah nanti guru kita Ustadz Efri Nazaruddin LCMA Hafizahullah Ta'ala. Kita akan bacakan beberapa informasi terkait rangkaian daurah beliau ini. Yang pertama, daurah beliau sudah dimulai di hari ini insyaallah di opening, dan esok insyaallah di pagi kita akan lanjutkan di sesi pertama, yaitu dari hari Selasa sampai dengan Jumat insyaallah. Di hari Selasa itu dari jam 7.30 sampai jam 12 waktu Indonesia Barat. Itu bertempat di masjid kita di Markas Sunnah Nusantara Al-Hijrah, di Masjid Al-Hijrah, dengan pembahasan kitab Usul As-Salasah. Kemudian Qawaid Asma wa Sifat nanti akan dibahas oleh guru kita Ustadz Maududi Abdullah, itu pada asar sampai dengan jam 18 waktu Indonesia Barat. Di Selasa sampai Kamis ini dari jam 7.30 sampai jam 12 ini akan bersama Syekh Dr. Faris Yaslam Farad LCMA Hafizahullah Ta'ala. Khusus untuk asatid ini sudah melakukan pendaftaran via link di Google Form, dan ini akan disediakan makan siang dan juga snack dari panitia insyaallah. Dan untuk antum yang dari luar kota ini boleh menginap di Masjid Al-Hijrah insyaallah. Kemudian untuk sesi kedua ini akan dibahas oleh guru kita Ustadz Maududi Abdullah LC Hafizahullah Ta'ala, yaitu pembahasan Qawaid Asma wa Sifat dari pada asar sampai jam 18 waktu Indonesia Barat. Ini daurah akan berlangsung Selasa sampai dengan Kamis insyaallah, dan di hari Jumat itu jam 7.30 sampai jam 9 waktu Indonesia Barat. Dan untuk malam hari ini kita akan mendengarkan bersama-sama daurah, ataupun tema daurah kita adalah segeralah bertaubat. Nanti akan dibahas oleh Syekh dan juga diterjemahkan oleh guru kita Ustadz Efri Nazaruddin LCMA Hafizahullah Ta'ala. Sebelum kita masuk ke kajian, kita akan bacakan informasi santri di Masjid Al-Hijrah. Untuk kesempatan ini sudah ada santri tingkat anak-anak, itu usia 12 sampai 17 tahun. Itu jumlah santri angkatan pertama itu sebanyak 62 orang. Dan untuk jumlah santri angkatan kedua itu sebanyak 41 orang. Jumlah santri dewasa ini ada 9 orang dengan rentan usia itu 18 sampai 45 tahun. Dan yang paling dewasa sekarang ini adalah usia 36 tahun dengan jumlah 9 orang. Dan santri yang tertua itu usia 36 tahun. Santri kita sudah dari berbagai daerah, insya Allah kita tampung di sini. Dan untuk saat ini kebanyakan dari Pulau Sumatera, ada dari Aceh dan juga dari Medan dan juga dari Bengkulu. Insya Allah kita masih akan terus membuka pendaftaran untuk santri di tahun berikutnya insya Allah. Untuk antum yang barangkali punya minat ataupun keinginan untuk menuntut ilmu, silahkan untuk mendaftarkan dirinya ke Markas Al-Hijrah Nusantara. Taib, untuk tidak memperpanjang mukaddimah, kita akan langsung kepada kajian untuk kesempatan hari ini. Nanti insya Allah di waktu Isya kita akan break azan dulu, dan 15 menit ke depan kita akan lanjutkan kajian. Kemudian kita langsung tanya jawab. Setelah itu kita tutup dengan salat Isya, dan kajian akan segera berakhir insya Allah. Untuk tidak memperpanjang mukaddimah, kita akan langsung saja kepada kajian. Kita serahkan kepada guru kita Ustadz Efri Nazaruddin LCMA Hafizahullah Ta'ala. Baik, falyatafadhal mashkur Ustaz. Nah. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فموضوعنا في هذه الليلة موضوع يعني عند كثير من الناس، إنما هو من التذكير للمتكلم أولا وللسامعين. قد تخفى أحيانا عنا بعض المسائل يذكر بعضنا بعضا، وموضوعنا هو الحث على طلب العلم الشرعي، الحث على طلب العلم الشرعي. وهذه الأمة التي نزلت فيها أول آية وهي أمة الإسلام قوله تعالى اقرأ. أمر الله عز وجل جبريل أن يبلغ نبينا بهذه الآية اقرأ باسم ربك الذي خلق. تحتاج يا شيخ، تحتاج ولا الفاصل؟ لا طلب العلم أنا أكلم بقلب كده. ها؟ انت Bismillah. Setelah Syekh memulai dengan innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. Segala puji hanya milik Allah Subhanahu wa taala. Kita memuji Allah Subhanahu wa taala, minta tolong kepada Allah Subhanahu wa taala dan berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala dari keburukan jiwa-jiwa kita dan daripada seluruh kesalahan-kesalahan amalan-amalan kita. Wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. Bagi siapa yang Allah Subhanahu wa taala beri petunjuk, maka tidak ada yang mungkin dapat menyesatkannya, dan bagi siapa yang Allah Subhanahu wa taala sesatkan ia, maka tidak ada seorang pun dapat memberikannya petunjuk. Kemudian Syekh memulai kajiannya dengan khutbatul hajah dengan mengawali membaca ayat ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Kemudian ayat yang terdapat pada surat An-Nisa ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Kemudian disertai dengan ayat yang terdapat dalam surat Al-Ahzab ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, yaitu motivasi untuk senantiasa berkata perkataan yang jujur. Qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum, di mana balasannya adalah Allah Subhanahu wa taala akan ampuni dosa-dosa hamba. Wa qulu qawlan sadida ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Maka bagi siapa yang mentaati Allah dan Rasulnya, maka baginya adalah keberuntungan yang besar. Kemudian beliau mengawali dengan khutbatul hajah fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sebaik-baik perkataan adalah perkataan Allah Subhanahu wa taala, dan sebaik-baik petunjuk adalah petunjuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan seburuk-buruk daripada perbuatan adalah perbuatan bid'ah, wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Dan pembahasan kita pada malam hari ini, kata Syekh, sedikit ada perubahan daripada permintaan majlis ataupun melihat keadaan anak-anak kita yang sedang menimba ilmu di lokasi ini, di masjid ini. Maka kita akan meralat judul yang akan kita bahas pada malam hari ini adalah motivasi untuk menuntut ilmu.
Sebagaimana tidak dapat kita tidak asing bagi kita bahwasanya menuntut ilmu adalah sesuatu yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan ini adalah merupakan tuntutan bagi seorang hamba Allah Subhanahu wa taala. Dan hal ini adalah sebagai peringatan dan sebagai pengingat bagi saya pribadi dan untuk kaum muslimin secara keseluruhan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala telah memerintahkan hambanya banyak di dalam Al-Qur'anul Karim. Di antara motivasi untuk menuntut ilmu itu ada terdapat dalam surat Al-Alaq, di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Bacalah wahai Muhammad dengan menyebut nama Rabbmu yang telah menciptakan. فهذه الآيات تدل على أن هذه الأمة لا بد أن تتبع نبيها الذي هو أمر بالقراءة لأن العلم يبدأ بالقراءة. فهذه أمة عظيمة تهتم بالعلم، فلذا قال بعده سبحانه وتعالى: اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. قرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. فهذه أمة عظيمة تفتخر بأنهم أهل العلم منذ أن نزل القرآن وهو يأمر بالعلم، منذ أول آية نزلت في كتاب الله وهي تأمر بالعلم. فالإنسان لا بد أن يكون اهتمامه بالعلم الشرعي، لا بد أن يكون اهتمامه بالعلم الشرعي. ومنه قوله الله عز وجل: وقل ربي زدني علما. يقول الله سبحانه آمرا نبيه أن يطلب من الله، لم يأمره أن يطلب منه إلا شيئا واحدا وهو العلم. فالنبي صلى الله عليه وسلم يقول: وقل ربي زدني علما. لم يطلب منه الزيادة في الدنيا ولا الزيادة في العبادة ولا الزيادة في غيره، إنما طلب من الله الزيادة في العلم. Baik. Ayat yang telah kita bacakan tadi adalah ayat menunjukkan tentang bahwasanya umat ini diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada nabinya, di mana umat ini sangat berhajat kepada ilmu. Dan mereka disebut dengan ahlul ilmu setelahnya. Dan Allah Subhanahu wa taala juga memerintahkan untuk belajar dan belajar. Ini menunjukkan bahwasanya ini adalah merupakan sebagai ihtimamuhu bil ilmi syar'i. Kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allah memerintahkan untuk membaca dan membaca. Ini menunjukkan bahwasanya ada motivasi dan perintah untuk belajar ilmu asy-syar'i, di mana Allah Subhanahu wa taala memerintahkan dalam Al-Qur'anul Karim, wa qur rabbi zidni ilman. Dan katakanlah wahai Muhammad, Rabbi zidni ilman, ya Rabbku tambahkanlah ilmu untukku. Kemudian di dalam Al-Qur'anul Karim ataupun di dalam agama kita tidak ada sesuatu yang dimintai untuk penambahan ataupun untuk meminta tambah kepada sesuatu, maka daripada perintah untuk menambah ilmu, di mana Allah Subhanahu wa taala memfirmankan dengan firman-Nya, wa qur rabbi zidni ini, lam ya'mur biziyadati illa bil ilmi. Tidak ada di dalam agama kita ataupun Allah Subhanahu wa taala untuk memerintahkan agar meminta tambahan kecuali daripada tambahan ilmu. Nah, وتجد أن الناس الذين لا علم لهم يقادون، أي يكونون تبعا لغيرهم، سواء كان في الدنيا علم الدنيا أو علم الآخرة. كل من لا علم له يكون مقلدا لغيره، لكن العلم ينجلي فيه أمور الحياة وأمور الآخرة. أمور الحياة وأمور الآخرة، لأن حتى الآن العلوم الدنيا تجد كثير من الناس من الدول ليس لهم فيها علم، تجدهم ضعيفين.
فكذلك العلم الشرعي، فالعلم الشرعي ينجلي فيه الحق من الباطل، ينجلي فيه معرفة العبادة الصحيحة من العبادة الخاطئة وغير ذلك. Baik, kita dapati bahwasanya orang yang tidak memiliki ilmu, maka sudah pasti dia akan selalu menjadi muqallidan, yaitu orang yang selalu taklid buta kepada orang lain, baik itu dalam perkara dunia apatah lagi dalam perkara akhirat. Dan kita dapati bahwasanya orang yang tidak memiliki ilmu, pastilah dia akan selalu berada dalam kondisi lemah, apatah lagi ketika dia tidak memiliki ilmu agama. Maka dengan mempelajari ilmu agama, seseorang akan mengetahui mana yang halal, mana yang haram, mana yang baik dan mana yang buruk. Dengannya dia dapat membedakan mana yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan mana yang tidak diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa ma'a dhalik fa inna fadla hadha al-'ilm jaa'a fihi ayatun kathira wa ahadith tadullu ala fadli hadha al-'ilm مع أنه فضله ملاحظ ومشاهد، لكن الله عز وجل حثنا وحث هذه الأمة على العلم. ومنه قوله تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، وقوله إنما يخشى الله من عباده العلماء، أي أن العلماء أشد خشية لله من غيرهم، لأنهم عرفوا الله حق معرفته. وإن لم يكن أحد يستطيع أن يعرف الله حقا، لكن أكثر الناس من عرف الله هم العلماء، عرفوه بأسمائه وصفاته، عرفوه بتوحيد ربوبيته، عرفوه بتوحيد ألوهيته، لأنهم تجلوا في هذا، فهم عرفوا الله حق المعرفة، فازداد خشيتهم لله عز وجل، فازدادت خشيتهم لله عز وجل. فهذا فضل عظيم، فضل عظيم أن تعرف الله. فلذا قال النبي صلى الله عليه وسلم عندما جاءه نفر الثلاث فقالوا أحدهم قال إني أصوم ولا أفطر، عندما سألوا عن عبادته صلى الله عليه وسلم فكأنهم تقالوها أي قللوا منها، فقال أحدهم إني أصوم ولا أفطر، وقال الثاني إني أصلي ولا أنام، والثالث إني لا أتزوج النساء، أي أرادوا أن يزدادوا عبادة. فعندما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم بالأمر صعد المنبر قال: ما بال أناس يقولون كذا وكذا وكذا وكذا، والله إني لأتقاكم وأخشاكم لله عز وجل، إني لأتقاكم وأخشاكم لله عز وجل، فإني أصوم وأفطر وأصلي وأنام وأتزوج النساء. فهذا شاهد من النبي صلى الله عليه وسلم لأنه أعلم الناس بالله عز وجل، أعلم الناس بالله هو نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، فقال: إني أخشاكم وأتقاكم لله، كل ما ازددت علما ازددت خشية لله. Baik. Banyak ayat yang terdapat dalam Al-Quran Karim tentang keutamaan berilmu. Di antaranya, wahai sekalian hamba Allah Subhanahu wa taala, adalah firman Allah Tabaraka wa taala: "Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun." Katakanlah wahai Muhammad, apakah sama perumpamaan orang-orang yang berilmu dan orang-orang yang tidak berilmu? Kemudian firman Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quranul Karim: "Innama yakhshallaha min ibadihi al-ulama." Sesungguhnya orang-orang yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala itu adalah para ulama. Dan dari dua ayat, dari sekian banyak ayat yang ada, ini menunjukkan bahwasanya para ulama adalah orang-orang yang paling takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Akhshan nas ila Allah azza wa jalla. Di mana mereka juga dengan ilmu, dengan pengetahuan mereka terhadap ilmu agama, mereka mengetahui akan rububiyah Allah Subhanahu wa taala, keesaan Allah Subhanahu wa taala, kemahabesaran Allah Subhanahu wa taala. Dan mereka pula lah yang sangat tahu tentang asma'ullahi wa sifatih, dengan nama-nama Allah Subhanahu wa taala. Sehingga dengan pengenalan mereka terhadap
ilmu agama tersebut dan rasa takut mereka kepada Allah Subhanahu wa taala, dan dengan ilmu mereka yang banyak dan rasa takut mereka yang besar kepada Allah Subhanahu wa taala menjadikan mereka adalah orang-orang yang paling bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, yang paling takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Perhatikanlah di mana ketika ada 3 orang yang datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ataupun orang yang saling berbincang di antara mereka tentang perkara ibadah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang memiliki semangat, namun di antara mereka kekurangan ataupun tidak memiliki kurang daripada ilmu. Di mana di antara mereka ada yang berkata tatkala mereka saling berbincang sesama mereka, memberikan motivasi untuk dari sisi nilai ibadah mereka. Kata mereka, salah seorang di antara mereka, inni asumu wala uftir, aku akan berpuasa dan aku tidak akan berbuka. Maksudnya adalah akan senantiasa berpuasa. Sementara yang satunya lagi, ia bertekad untuk selalu salat. Fa inni usalli wala anam, aku akan senantiasa salat dan aku akan minim untuk tidur. Kemudian laki-laki yang ketiga berkata kepada 2 orang temannya, fa inni la atazawwajun nisa, adapun aku tidak akan menikah. Nah, kemudian ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendengarkan akan perbincangan mereka bertiga ini, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menimpali semangat mereka tersebut. Ma balun nas yaqulu kada wa kada, ada apa gerangan mereka ini berkata ini dan itu tentang perkara tekad mereka untuk beribadah, 3 kondisi ibadah yang mereka sebutkan tadi. Lalu Rasulullah mengatakan, sesungguhnya aku adalah orang yang paling bertakwa di antara kalian, dan aku adalah orang yang paling takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Sementara aku, wahai sekalian manusia, inni asumu wa uftir, sementara aku adalah orang yang juga berpuasa dan aku juga berbuka. Kemudian aku juga salat, wa kadzalika, demikian juga aku juga tidur malam. Demikian juga aku juga menikah, wa atazawwaju nisa. Faman raghiba an sunnati falaysa minni, maka bagi siapa yang tidak suka dengan sunnahku, maka bukanlah ia termasuk daripada golonganku. Lihatlah dan perhatikanlah wahai sekalian hamba Allah Subhanahu wa taala, ar-rasulu a'lamun nas wa atqahum. Rasul kita, baginda kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang paling mengerti dan paling alim dari kalangan manusia, dan yang paling bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ia membawakan dan mengisahkan tentang perkara dan contoh kehidupannya kepada umatnya, agar kiranya memberikan motivasi kepada umatnya setiap kali seorang hamba Allah Subhanahu wa taala bertambah ilmunya dan ia memiliki ilmu, ketika itu akan sejalan dengan amalannya. Kullama izdada ilman, seorang hamba Allah Subhanahu wa taala setiap kali ia bertambah ilmunya, maka juga akan senantiasa akan bertambah ketakwaannya kepada Allah Subhanahu wa taala dan pengenalannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Naam. وقال الله سبحانه وتعالى يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. رفعة في الدنيا والآخرة، رفعة في الدنيا والآخرة، لأنهم كلما كانوا مع الله كان الله معهم، ومن كان الله معه رفعه في الدنيا في رفع ذكره، ورفعه في الآخرة منزلة من المنازل. وجاءت أحاديث كثيرة في فضل العلم، منه حديث النبي صلى الله عليه وسلم عن أبي هريرة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من سلك طريقا يلتمس به علما سهل الله طريقا له إلى الجنة. وهذا حديث عظيم. كلنا نسعى إلى الجنة،
كلنا نطلب هذا المغزى والغاية الكبرى وهي دخولنا إلى الجنة، وهذا يسير، عمل يسير. قال من سلك طريقا يلتمس به علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. فأمر عظيم وفضل كبير فقط في التماسك وسلوكك طريق العلم والتعلم. ليس شرطا أن تكون عالما كبيرا، لكن الشرط أن تسلك طريقهم وتسلك طريق العلم وتبحث وتتعلم، فأنت سلكت الطريق الذي يسلكك إلى الجنة التي هي الغاية بعد رضا الله عز وجل. غاية الناس الجنة، نسعى جميعا إلى هذا. عندما قال النبي أعرابي جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال له يا رسول الله لا أفقه دندنتك ولا دندنة معاذ في الصلاة خلف عقب الصلاة. قال ماذا تقول؟ قال أسأل الله الجنة وأعوذ بالله من النار. قال حولها ندندن، أي كلنا وهو رسول الله صلى الله عليه وسلم يدندن حول القبول العمل ودخول الجنة، فهذا أمر عظيم. طيب. Di dalam ayat Al-Quranul Karim, di pada ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala juga berfirman, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah Subhanahu wa taala mengangkat derajat orang-orang yang beriman di antara kalian dan orang-orang yang berilmu dengan beberapa tingkatan. Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala mengangkat derajat hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala yang beriman dan yang berilmu, baik itu di dunia, begitu pula dengan di akhirat. Kemudian ayat tersebut juga diperkuat dengan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang dimana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dari jalan Abi Hurairah radhiyallahu anhu, di mana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Barang siapa yang meniti sebuah jalan di mana dia dalam meniti jalan tersebut dalam menuntut ilmu, tujuannya adalah untuk menuntut ilmu, yaltamisu fihi ilman, maka ganjarannya adalah sahhalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah, maka Allah Subhanahu wa taala akan mudahkan baginya jalan untuk menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah merupakan sebuah hadis yang sungguh sangat azim, besar dan bernilai berharga. Siapa di antara kita yang tidak mau surga Allah Subhanahu wa taala? Pastilah kita akan selalu berusaha dengan sekuat tenaga agar dapat menuju ke surga Allah Subhanahu wa taala. Dan itu adalah moto utama daripada seorang muslim, dapat masuk ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Dan jalan untuk menuju surga Allah Subhanahu wa taala begitu banyak dan mudah. Salah satunya adalah untuk menuntut ilmu agama ini, dan dia memiliki keutamaan yang sangat besar. Dikatakan oleh Syekh barusan kepada kita semua, tidaklah menjadi sebuah syarat utama ketika kita menimba ilmu agama tersebut, menimba ilmu agama ini, kita tidak dituntut oleh agama agar menjadi seorang alim besar, alim ulama besar, aliman kabiran, melainkan kita dituntun oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk senantiasa belajar dan belajar, meniti sebuah jalan dalam mencari ilmu, menuntut ilmu agama, at-ta'allum. Dan ketika kita mencari ilmu tersebut dimanapun dan kapanpun, ketika itu tanpa kita sadari ternyata kita sudah selalu berada menuju meniti sebuah jalan untuk menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Perhatikanlah hal dan kenyataan itu juga terjadi pada sahabat-sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukanlah mereka semua menjadi alim-alim besar, pakar-pakar ilmu agama di kalangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan ada satu hari seorang Arabi, orang Arab Badui, datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
di mana dia berkata kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la afqah, aku tidak banyak mengetahui, paham banyak dari apa yang kau katakan wahai baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga aku dapat beramal dengan apa yang kamu katakan. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menasihatinya, nah, aku tidak mengetahui dan tidak mengenali secara paham detail apa yang kamu katakan dan apa yang dikatakan oleh Mu'adz. Mu'adz adalah salah seorang sahabat Rasulullah SAW yang sangat pakar dengan perkara-perkara yang halal dan yang haram. Maka Rasulullah SAW menasihatinya, maka pahamilah olehmu sekitar apa yang dapat kamu mampu mengetahui dan memahami perkara-perkara yang aku katakan. Nah, ini daripada nasihat Rasulullah SAW kepada salah seorang Arab Badui yang ketika itu mengeluhkan tentang ia tidak mungkin dapat mencerna, memahami segala apa yang disampaikan oleh baginda Rasulullah SAW. Maka pesan yang terakhirnya adalah ندندن هذا ما نتكلم كثيرا. Baik, dengan perkataan-perkataan yang banyak, nasihat-nasihat dan petua yang banyak, maka ia akan mengambil seputar daripada nasihat-nasihat yang mungkin dapat ia pahami lalu ia amalkan. Ini sekitar itulah, cukup dengan sekitar apa yang kamu pahami kamu amalkan, kata Rasulullah SAW kepada pesannya kepada Arab Badui ini. Ini mengisyaratkan kepada kita bahwasanya tuntutan untuk menuntut ilmu agama akan selalu ada, namun tidak menjadi syarat kita harus paham semua dan mengerti seperti mana mengertinya seorang alim besar, alim ulama besar. Nah. ونتأمل حديث الذي رواه معاوية بن أبي سفيان، حديث عظيم رواه معاوية بن أبي سفيان عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. هذا حديث عظيم رواه البخاري في صحيحه. قال: من يرد الله عز وجل إذا أراد للإنسان الخير، وهنا نكرة تعم كل خير، خير الدنيا والآخرة. إذا أراد الله بالإنسان بالمرء خيرا فقهه في الدين. سبحان الله، سبحان الله، هذا توفيق من الله. من تفقه في الدين يعلم، فليعلم علما يقينا أن الله أراد لك هذا الخير، لأن الله عز وجل قال: من يريد، النبي صلى الله عليه وسلم أخبر قال: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. فهذا أمر عظيم أن توفق بهذا الفقه في الدين، لأن الله سبحانه وتعالى أراد لك الخير، ولم يخصه الخير في الدنيا أو في الآخرة، فهو خير عام، كل خير الدنيا والآخرة تشمل هذا الأمر. فمن تفقه في الدين بلغه هذا الخير الذي وعد النبي صلى الله عليه وسلم بأن الله أراد له. طيب. Kemudian Syekh menyampaikan kepada kita sebuah hadis yang diriwayatkan dari jalan Muawiyah bin Abi Sufyan sebagai pemotivasi kita agar senantiasa belajar dan menuntut ilmu agama, di mana baginda Rasulullah SAW bersabda: man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Barang siapa yang Allah Subhanahu wa taala inginkan kebaikan darinya, maka Allah Subhanahu wa taala akan pahamkan ia tentang perkara agama. Rawahul Bukhari. Perhatikanlah wahai sekalian jemaah rahimani wa rahimakumullah jami'an. Ini adalah merupakan sebuah sinyal, petanda bahwasanya bila Allah Subhanahu wa taala menginginkan daripada kita, daripada kamu kebaikan, maka Allah Subhanahu wa taala akan mudahkan kepadamu, kepada kita semua untuk memahami ilmu agama. Perhatikanlah bahwasanya di sini dibawakan dengan jumlah man yuridillahu bihi khairan dengan kalimat nakirah, menunjukkan bahwasanya kebaikan itu sangatlah umum. Tidak hanya saja kebaikan dunia, tidak hanya saja kebaikan akhir, begitu juga dengan kebaikan yang ada di dunia. Maka Allah Subhanahu wa taala akan mudahkan, dan Allah akan berikan kemudahan demi kemudahan bagi seorang hamba Allah Subhanahu wa taala. Lihatlah
betapa Allah Subhanahu wa taala sangat pemurah, di mana ketika Dia memberikan kepada kita kemudahan untuk memahami ilmu agama, an tuwaffaq fi fahmid din, maka dengan kita memahami ilmu agama, dengan sendirinya kebaikan-kebaikan baik itu dunia dan akhirat akan kita dapatkan. Nah, ومن الأحاديث وقت الأذان متى الأذان؟ نسمع الأذان تفضل يا جماعة أو قبل نقف ممكن نسمع الأذان بعد الأذان نواصل بعد الأذان. Baik, kita dengarkan suara azan terlebih dahulu, setelah itu kita lanjutkan biidznillah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. Dunia, kesenangan yang kita nikmati dalam kehidupan dunia, semua pasti akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah taala berfirman, "Tsumma latus'alunna yawma idzin 'anil na'im." Kemudian kalian benar-benar akan ditanya pada hari itu tentang semua kenikmatan-kenikmatan. Ketika kita bernikmat-nikmat dengan kehidupan dunia, kita langsung ingat bahwa semua kenikmatan yang kita rasakan akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Tentang sepatu yang kita beli, tentang baju yang kita beli, tentang rumah, tentang mobil, bahkan semua yang kita miliki, jam tangan dan yang lainnya. Kelak satu persatu itu akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Di dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Muslim, Nabi SAW mengatakan, "Unzuru ila man huwa asfala minkum."
lihatlah orang yang di bawah kalian. Wala tanzuru ila man huwa fawqakum. Jangan melihat orang yang di atas kalian. Fahuwa ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaikum. Kalau itu yang kalian lakukan, kalian tidak akan menyepelekan nikmat-nikmat Allah yang Allah berikan kepada kalian. Lihat bagaimana Rasulullah menyuruh kita memandang dunia dan berhadapan dengan dunia. Nabi mendidik kita, lihat orang yang di bawah kita dalam urusan dunia. هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا مات ابن آدم كلنا إلى هذا المصير لا بد أن نموت قال انقطع عمله إذا مات ابن آدم انقطع عمله أكيد كل من يموت ينقطع عمله لا عمل له صالح ينفعه أبدا ينفعه قبل موته لكن إذا مات انقطع لا يستطيع أن يأخذ حسنة واحدة قال إلا ثلاث من هؤلاء ابن آدم لا ينقطع عمله يستمر له العمل الصالح معه قال صدقة جارية من عنده مال صنع شيء يتصدق تكون جارية مستمرة كأن يحفر بئر ويجعل البئر صدقة للناس يبني مسجد فهذه الصدقات الجارية وهذا لا يستطيعه كل الناس قال أو علم ينتفع به هذا أمر عظيم العلم إذا تعلمت العلم ونفعت الناس سواء طلاب سواء علمت العلم وألفت الكتاب فانتفع الناس بعلمك ولو بعد 10 سنين 100 سنة فهذا الأئمة الأربعة أبو حنيفة والشافعي ومالك وأحمد إلى الآن ينتفع الناس بعلمهم هذا شيخ الإسلام ابن تيمية وتلميذه ابن القيم والذهبي وغيرهم إلى الآن ينتفع الناس بعلمهم أئمة الدعوة محمد بن عبد الوهاب وغيرهم إلى الآن أناس ينتفع بعلمهم الأئمة كالإمام الشيخ بن باز الألباني شيخنا مقبل وغيرهم إلى الآن والعثيمين إلى الآن ينتفع الناس بعلمهم وقد ماتوا قبل عشرات السنوات هذه صدقات جارية هذا أجر ينتفع يكتب لك أجر فقط بأنك انتفع الناس بعلمك ولن ينتفع الناس بعلمك إلا إذا تعلمت العلم وطلبت العلم الشرعي فعلمت غيرك فاستفاد منك تلميذ استفاد منك في علمه وصار يدرس غيرهم هذا منك هذا أجره تجد له حسنة لأنك أنت علمته فانتفع الناس به فأجره أيضا لك فهذا أمر عظيم في فائدة العلم يستمر عملك بعد مماتك من هذا ثم قال أو ولد صالح يدعو له هذه الذرية أيضا الذرية تعرف صلاحها بدعوتهم لوالدهم قال أو ولد صالح فلذا عندما سئل أحدهم قال كيف أنا هل أنا صالح أم لا قال إن كنت تدعو لوالدك الميت فأنت صالح لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال أو ولد صالح يدعو له فالذرية أيضا دعاءها من حسنات الميت لأن هؤلاء ما جاءوا إلا بسبب هذا الميت فكان دعاءهم له أجر
لهذا الميت الذي انقطع عمله، انقطع أسباب الحسنات التي يبحث عنها. كل من مات يريد ولو حسنة لأن القبر أمره عظيم، فيريد حسنة حتى يفرج عنه. لكن هؤلاء لهم أعمال مستمرة بعد موتهم: الصدقة الجارية، العلم الذي ينتفع به، والولد الصالح الذي يدعو لوالده. Kemudian Syekh membawakan pembahasan dalam motivasi untuk menuntut ilmu ini adalah hadis yang ketiga. Hadis yang dibawakan dari jalan Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, "Idza mata ibnu Adam, inqata'a 'amaluhu illa min thalath." Apabila meninggal salah seorang anak Adam, maka akan terputus amalannya kecuali ada 3 perkara. Yang pertama adalah sadaqatin jariyah. Sedekah jariyah adalah amalan yang pertama yang akan selalu mengalir kepada seorang hamba apabila dia telah meninggal dunia. Sedekah jariyah dengan banyak sedekah yang bisa dikeluarkan oleh seorang hamba Allah Subhanahu wa taala. Seperti hafrul bi'r, yaitu menyediakan, memfasilitasi sumur air minum untuk khalayak umum, di mana mereka dapat mengkonsumsi, mengambil, memanfaatkan air tersebut untuk mereka minum dan sebagainya. Kemudian sedekah jariyah di antara bentuk contoh yang lain adalah membangun masjid, yabnil masjid, dan banyak hal daripada sedekah-sedekah yang bisa dikeluarkan oleh seorang hamba Allah Subhanahu wa taala yang akan bermanfaat baginya kelak apabila dia telah meninggal dunia. Kemudian amalan kedua yang akan mengalir selalu kepada seorang hamba Allah Subhanahu wa taala apabila dia telah meninggal dunia adalah aw ilmun yuntafa'u bih, yaitu ilmu yang bermanfaat untuknya, di mana ilmu yang ia peroleh di samping ia mengamalkannya, lalu ia mengajarkan ilmu tersebut kepada orang lain. Itu adalah di antara bentuk ilmu yang bermanfaat. Dan di antara bentuk ilmu yang bermanfaat yang lain adalah bahwa ilmu yang ia ketahui tersebut dapat ia gunakan untuk mengarang buku, sebuah karya ilmiah, di mana dengan karya ilmiah tersebut dapat dibaca oleh orang banyak sehingga manfaatnya tersebut tersebar kepada umat. Maka dengannya, dengan buku tersebut, apabila dia telah meninggal dunia, maka jariyahnya pun akan turut mengalir kepadanya. Perhatikanlah wahai sekalian hamba Allah Subhanahu wa taala apa yang telah dilakukan oleh para al-immah al-arba'ah, Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i dan Imam Ahmad. Seluruh mereka adalah ulama besar dan memiliki karya ilmu yang tetap bermanfaat dan tetap dibaca oleh orang-orang setelahnya. Bahkan sampai era kita sekarang tidak luput daripada disiplin ilmu yang dipelajari, tidak keluar daripada selalu mengatakan qala Abu Hanifah, qala Imam Syafi'i, qala Imam Malik dan qala Imam Ahmad. Kemudian terus mengalir dan terkenal para ulama sampai ke era dan di zaman Imam Ibn Taymiyah dan murid-muridnya, di antaranya Imam Ibn Qayyim, Imam Az-Zahabi, terus sampai ke era kita belakangan ini ataupun sebelumnya, itu Imam Ibn Abdul Wahhab, kemudian imam besar, ulama besar itu Ibn Baz, Syekh Utsaimin, Syekh Mukbil, dan banyak daripada para ulama-ulama yang tidak mungkin dapat kita sebut satu demi satu. Mereka telah meninggal dunia jauh ratusan tahun yang lampau. Namun ilmu yang mereka ajarkan kepada orang-orang di zamannya dan karya ilmiah yang mereka tulis tersebut tetap dipelajari dan dimanfaatkan oleh orang sesudahnya.
Dan ingatlah wahai sekalian hamba Allah Subhanahu wa taala, bahwasanya ilmu tersebut mustahil akan dapat bermanfaat kecuali setelah kamu mempelajari dengan baik. Dan ketika kamu dapat memahami, mengamalkan, memberikan dan mengajarkan kepada murid-muridmu, lalu ilmu tersebut bermanfaat bagi mereka, maka yastamirru amalaka ba'da mamatik, maka sungguh pun kita tidak beramal setelah kita meninggal dunia. Bagi orang yang mengajarkan ilmu yang bermanfaat tersebut, ilmu agama tadi, maka seakan-akan dia selalu beramal dan beramal meskipun dia tidak lagi hidup di dunia yang fana. Yastamirru amalaka ba'da mamatik, yaitu ganjaran amalan yang diamalkan orang yang berilmu dari orang yang kamu ajarkan tersebut akan selalu mengalir kepadamu. Ini manfaat daripada ilmu yang bermanfaat oleh hamba Allah Subhanahu wa taala. Kemudian hal yang ketiga adalah awaladin salih, amalan yang jariyah yang turut akan selalu mengalir kepada seorang hamba Allah Subhanahu wa taala apabila dia telah meninggal dunia, adalah anak yang saleh. Maka apabila secara jujur ditanyakan kepada salah seorang di antara kita, hal ana salih, nah, apakah aku ini adalah seseorang yang saleh, maka dia akan dapat melihat dan berkaca kepada dan dapat mengukur kata-katanya tersebut kepada orang-orang yang ada di sekitarnya, itu anak keturunannya. Bila sekiranya anak keturunannya adalah berimbas kepada anaknya yang saleh, berarti tidak akan jauh beda pengajarannya, pengamalannya, penghayatannya terhadap ilmu sehingga dia menjadi saleh, maka turut akan mengalir kepada anak keturunannya pun akan menjadi saleh. Nah, kemudian ini adalah merupakan dambaan bagi setiap hamba Allah Subhanahu wa taala ketika ia memiliki keturunan-keturunan yang baik dan keturunan yang saleh. Dan ketika mereka telah tiada dan seluruh sebab untuk beramal telah terputus. Nah, sementara keadaan di alam barzah sungguh sangat mencekam bagi seorang mayit apabila telah dicabut nyawanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Ia sangat mendambakan satu kebaikan sehingga dapat menyelamatkannya daripada azab Allah Subhanahu wa taala di alam kubur ketika tidak ada lagi kesempatan untuk dapat beramal. Maka harapannya adalah di antara harapan yang akan ia harapkan mengalir kepadanya ketika itu adalah doa daripada anak keturunannya, doa daripada anak yang saleh yang akan mengalir kepadanya ketika tidak mampu lagi untuk beramal di alam kubur. Maka ketika itulah seorang hamba Allah Subhanahu wa taala akan merasakan betapa besarnya arti dapat mendapatkan anak yang baik lagi saleh. هناك آيات وأحاديث كثيرة، نكتفي فيما ذكرناه لأن المقصد أن نصل بأن فضل هذا العلم كثيرة، فآيات وأحاديث كثير يدل على فضل العلم وما تركناه أكثر مما ذكرناه. ولكن قبل أن نختم نشير إلى الطرق تحصيل العلم أو وسائل تحصيل العلم الشرعي. هي كثيرة لكن بعضها نكتفي. أولا الإخلاص لله عز وجل، والإخلاص أساس كل شيء. ما كان لله بقاء وما كان لغيره ذهب. فلذا النبي صلى الله عليه وسلم قال إنما الأعمال بالنيات. وعندما سئل مالك قالوا له أتؤلف الموطأ وقد ألف غيرك منه، يعني موطأ ناس ألفوا كثير، قال ما كان لله بقاء. فالنية الخالصة في طلب العلم هي تثمر في العلم، هي تثمر في العلم، ويزداد الإنسان علما بهذه النية. أما طلب العلم ليقال هذا سيء وقد لا تحصل أجر، بل جاء في الحديث فقد قيل خذوه يا ملائكتي إلى جهنم.
Baik. Di antara keutamaan-keutamaan ilmu sungguh sangatlah banyak, dan ayat-ayat dan argumentasi yang menguatkan tentang itu sangatlah juga banyak yang tidak mungkin dapat kita persembahkan dan kita berikan kepada jemaah pada malam yang berbahagia ini. Namun ada satu hal yang perlu untuk kita perhatikan agar ilmu yang kita pelajari dan bagaimana kiranya ilmu itu dapat kita raih dan bermanfaat, maka di sana ada kunci-kuncinya. Ada kunci-kunci agar ilmu tersebut berbekas bagi si pemiliknya. Yang pertama adalah agar seorang penuntut ilmu tersebut menanamkan rasa ikhlas di hatinya, karena ikhlas adalah merupakan pondasi daripada seluruh amalan, fundamen bagi semua amalan. Dan ikhlas juga merupakan asas kullu syai', yaitu pondasi dari segala amalan-amalan yang kita perbuat. Ingatlah dalam sebuah ungkapan yang dimana ungkapan ini dikatakan oleh Imam Malik ketika dia mengarang bukunya Muwatta. Tatkala ditanyakan kepada Imam Muwatta tentang karya yang ia tulis tersebut, nah, dengan sedemikian rupa Imam Malik mengawali dan mengasasi daripada karya tersebut sedemikian rupa agar apa yang ia kerjakan tersebut bermanfaat bagi orang-orang sesudahnya. Ada sebuah ungkapan yang sangat berharga dan sangat berarti, dapat kita hafalkan dan kita cermati bersama. Kata-kata itu adalah ma kana lillahi baqa, ma kana lillahi yabqa atau baqa, wa ma kana li ghairihi tafna. Apa-apa yang dilandasi dengan atas dasar lillah, karena Allah Subhanahu wa taala, apapun jenis amalannya, apabila dilandasi lillahi taala, maka amalan tersebut akan tabqa atau baqa, akan kekal abadi, akan kekal dan abadi, bermanfaat, berarti di sisi Allah Subhanahu wa taala, diterima, dan akan berarti bagi si pemiliknya mendapatkan pahala. Wa ma kana li ghairihi, dan apabila dan apapun jenis amalan yang tanpa didasari oleh lillahi ta'ala, tanpa didasari oleh ikhlas, maka amalan tersebut akan sia-sia dan sirna, tafna. Maka inilah salah satu di antara motivasi yang diajarkan oleh Imam Malik kepada orang-orang penerusnya, agar senantiasa melandasi semua amalannya dengan keikhlasan. ومن وسائل أو طرق تحصيل العلم الشرعي ملازمة الشيوخ وطلاب العلم، وليس يقصد أن يكون شيخا كبيرا أو طالبا كبيرا، بما أنه عنده من العلم ما لم يكن عندك تلازمه. ويدل ذلك قصة الخضر، قصة موسى عليه السلام مع الخضر عليه السلام الذي ارتحل للبحث عن الخضر. وهذا الحديث في الصحيح عندما قال ابن عباس، عندما قال نوفل البكالي إن الخضر ليس هو خضر بن إسرائيل، خضر موسى ليس خضر المشهور، فقال كذب نوف إنما هو الخضر، فقص له القصة، والقصة موجودة في سورة الكهف. قال على أن تعلمني مما علمت رشدا، قال إنك لن تستطيع معي صبرا، لأنه لابد يلازم الشيخ ويستفيد منه. وهذا سيأتينا في النقطة الثالثة، فلا بد أن يلازم الشيخ. فقال على أن تعلمني مما علمت رشدا، مع أن موسى عليه السلام من أولي العزم من الرسل، من أولي العزم من الرسل، بخلاف الخضر. وإن كان بعض قوم
من الصوفية يرون أنه ولي، لا هو نبي، لأنه اطلع الغيب، ولا يطلع الغيب إلا للأنبياء والرسل، فليس هو ولي إنما هو نبي. أما موسى فهو نبي مرسل وكان من أولي العزم من الرسل، لكن عندما أخبر أن عند فلان علم في المسألة فذهب، قال عندما سئل موسى من أعلم الناس قال أنا، وهو ظنا منه عليه السلام لأنه فعاتبه الله لأنه لم يكن فيما يعلم نبيا آخر غيره، فعاتبه الله فقال بل نبي، بل الخضر تجده في المكان الفلاني. فارتحل موسى إلى هناك فطلب منه أن يعلمه ولازمه إلى طلع معه السفينة وذهب معه ورآه يقتل غلاما ومشى معه حتى دخل قرية، وذلك للاستفادة من علم الخضر، مع أن موسى أعلى منه عند الله منزلا. Baik. Berikutnya adalah hal yang dibawakan oleh Syekh kita, Syekh Faris hafizahullah ra'ahu, adalah perkara tentang wasail turuk tahsil ilm. Di antara sarana untuk dapat mengokohkan ilmu bagi seorang penuntut ilmu itu adalah mulazamatus syuyukh, memulazamahi, yaitu senantiasa menemani, mendekati syekh, guru-guru dalam menuntut ilmu tersebut. Dan hal ini dalam konteks ini walaysa syartan syaikhan kabiran. Guru tersebut tidaklah harus mesti seorang guru yang besar, guru yang terkenal, guru seorang pakar. Tidaklah sampai ke derajat itu, di mana kita belajar harus berguru dengan seorang guru besar, seorang pakar dan seterusnya. Hal ini dibuktikan dalam kisah yang Allah Subhanahu wa taala firmankan dalam surah Al-Kahfi, ketika Nabi Musa alaihi salatu wassalam diilhamkan untuk mencari Nabi Khidir. Fafta'ala fi bahthi Khidir. Lalu dia berusaha untuk mencari penambah ataupun menambah ilmunya selain daripada ilmu yang selama ini ia ketahui dan diilhamkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepadanya. Kemudian sampai kepada titik Allah Subhanahu wa taala mengilhamkan untuk Nabi Musa alaihi salatu wassalam untuk bertemu dengan Nabi Khidir. Lalu ia minta an tu'allimani mimma 'ullimta rusyda. Ia minta diajarkan berupa ilmu yang belum ia ketahui kepada Nabi Khidir. Lalu Nabi Khidir adalah seorang nabi juga. Lalu dia menjawab kepada Nabi Musa alaihi salatu wassalam, innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Wahai Musa, jika kamu ingin mengikutiku dan ingin menimba sesuatu daripadaku, aku dapat menjamin engkau tidak akan mungkin dapat bersabar denganku. Engkau tidak akan mungkin dapat bersabar denganku. Nah, lihatlah dari kisah ini, seorang rasul dengan kapasitas dia sebagai seorang rasul, dan dia salah satu di antara ulul azm, 5 rasul, sebagai di antara pucuknya para rasul. Salah satunya adalah Nabi Musa alaihissalatu wassalam dengan kaliber dia sebagai seorang rasul yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala pergi belajar kepada seorang nabi. Nah, dengan ingin bertujuan untuk menambah sesuatu yang belum ia ketahui. Ini adalah merupakan bahwa tempat kita belajar tidak harus mesti adalah orang yang pakar dalam sebuah bidang ilmu. Nah, dan Nabi Khidir adalah seorang nabi, bukanlah sebagai mana yang dipahami dan diyakini oleh orang-orang sufi bahwasanya dia adalah seorang wali. Nah, dan ketika Nabi Musa alaihi salatu wassalam diajarkan oleh Khidir dengan beberapa petua-petua dan
nasihat-nasihat dan pelajaran-pelajaran yang dalam pelajaran tersebut banyak hal ternyata yang belum ia ketahui. Ada 3 hal yang diceritakan di dalam Al-Quranul Karim tentang pelajaran yang diambil oleh Nabi Musa alaihissalatu wassalam daripada Nabi Khidir, yaitu ketika dia menyeberangi dengan sebuah sampan dan kapal kecil. Ketika dia menumpangi kapal tersebut, begitu sampai ke seberang negeri tujuannya, tempat tujuannya, lalu Nabi Khidir melobangi sampan tersebut, melobangi sampan yang masih baik dan bagus tersebut, yang membuat Nabi Musa alaihissalatu wassalam penasaran dengan perbuatan yang dilakukan oleh Nabi Khidir ini. Ada apa gerangan sampan yang bagus yang kita seberangi dengannya, lalu setelah itu kamu rusak dan kamu lobangi? Lalu ketika itu Nabi Khidir tidak menjawab daripada pertanyaan Nabi Musa alaihissalatu wassalam. Lalu ia melanjutkan perjalanan mereka berdua. Setelah itu dia mendapatkan sebuah rumah gubuk yang sudah reok, yang hampir runtuh. Setelah itu Nabi Khidir pun menegakkan yang memperbaikinya. Dan dalam benak Nabi Musa alaihissalatu wassalam, apa yang dilakukan oleh Nabi Khidir ini, pasti dia akan mengharapkan jasa dan upah daripada pekerjaannya ini. Lalu ketika selesai pekerjaan yang dilakukan oleh Nabi Khidir terhadap memperbaiki rumah yang hampir roboh tersebut, ternyata ia tidak mendapatkan prediksi, menjumpai prediksi yang ia prediksikan terhadap Nabi Musa alaihissalatu wassalam, terhadap Nabi Khidir. Nabi Musa tidak menjumpai prediksi, yaitu bukti daripada apa yang terpikir di benaknya tadi. Ternyata dia tidak mengambil upah daripada pekerjaannya tersebut. Lalu juga ketika dia mendapati anak, lalu ia bunuh. Semakin menambah penasaran daripada Nabi Musa alaihissalatu wassalam, kenapa anak ini dibunuh oleh Nabi Khidir. Dan disitulah ternyata banyak hikmah. Setelah itu, setelah ia mulazamahinya dan ia mencoba untuk bersabar daripada pertanyaan-pertanyaan yang telah ia lontarkan tersebut, yang akhirnya sampai ke titik inilah, wahai Nabi Musa, wahai Musa, kita akan berjumpa dan bersua, dan aku akan menjawab daripada semua pertanyaan-pertanyaan yang kamu lontarkan tadi. Dan ketika Nabi Khidir menjawab satu demi satu pertanyaan yang di-PR-kan oleh Nabi Khidir tadi terhadap Nabi Musa alaihissalatu wassalam, barulah terkuak oleh Nabi Musa alaihissalatu wassalam, ternyata dengan predikat dia, dengan kapasitas dan kapabilitas dia sebagai seorang Rasul, yang seharusnya dia banyak memiliki ilmu, ternyata masih banyak juga ilmu yang belum ia ketahui. Dan dari sana pula seorang penuntut ilmu diminta dan disyaratkan baginya untuk selalu bersabar ketika dia menuntut ilmu, dan menuntut ilmu kepada seorang alim, pada seorang ustaz, pada gurunya. Ketika sesuatu yang ia cari belum ia dapati, maka ketika ia lazimi gurunya tersebut, maka ia akan mendapatkan samarat, buah daripada kesabarannya dalam menuntut ilmu agama. Nah, sampai di sini atau mana pada itu? Sampai jam berapa? Dah. Tayyib. Jadi kita cukupkan. Tayyib. Maaf tasawulat, maaf enggak tanya jawab. Tayyib, خلاص. خليه بقي نمشي خلاص نختم ونختم يعني كلمتنا. أسأل الله لنا ولكم التوفيق، وأسأل الله أن يغفر لنا ويرحمنا، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Taib, Syekh Faris hafizahullah wa ra'ahu menutup kajian kita dengan agar senantiasa Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan kepada kita keselamatan dan taufik, bimbingan dari Allah Subhanahu wa taala, dan semoga apa yang telah disampaikan bermanfaat bagi kita semua. Wassallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Muslim, Nabi SAW mengatakan, unzuru ila man huwa asfala minkum, lihatlah orang yang di bawah kalian, wala tanzuru ila man huwa fawqakum, jangan melihat orang yang di atas kalian. Fahuwa ajdaru alla tazdaru ni'mat Allah